Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr, yawdaef bidaef naeqlaf-euq, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-euq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf zaluf laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, aryamq yawnymr nymr laer zmq-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, laeqhmq dan ghaq maqlor laer mae arlawq. Aqmeq. Lurkaf yawhuiq 12 yawzaq 16-anr nae 20 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Smrmuiq smrbaw pyurshuir yawr jav-eu tiq ghaq, tiqkhof keuvle ngae caer ghawqmyani mr za-euq mae. Pyurshuir myawqganq ghawqmyani par pov za-euq mae. Arsiq arluv deuq ghawqmyani kajav-euq mae. Khoerngae aqyawf myawq taqduq loq lar-euq mae. Caer pi-anr duq loq lar-euq mae. Myawq taqkhar maqza, caer pi-anr khar maqza ni pyeuflar-euq mae. Teumirnae smrmuiq smrbaw khoerghaq aqyawf-euq nuima-anr heulof-aer ngaeqnaeq ngaeqnaeq-aer, aqyawf-euq nuima-anr heulof-aer noeqnoeq jawr-eu mae. Aqjox noeq nga laer ngeur nar, aqduimaf hawkar-eu yawbae naqba tiq, ngar aqjox-aer janr paq nga. Ngaq-euq caer pi-anr khar maqpar za nga laer aer-eu mae arlawq. Ngar heulof-aer janr ma laer aqyawf par noeqdov lar-euq mae. Ngaq-euq caerjir-anr pyavdzae-awr nae tsovhuiq ma laer, ghawqloeni tsov ma, yawhuiq huiq laer tsov ma, yawdzer dzer laer tsov ma laer aqyawf noeq mae arlawq. Khoer-euq lafkhoer ngaq-euq caer hawr-eu ngaq-euq myawqganq dawqtawvluf taq ma laer aqyawf nuima-anr noeqnoeq-aer ngaeqnaeq ngaeqnaeq jawr-eu mae arlawq. Khoernar, ngaq-euq nuima-anr heulof-aer aernaeq ma. Ngaq-euq nuima-or, nawr-aq ghawqmya khof-euq gharduq pyurshuir myawqganq pov-euq taq-euq mae. Ghaqnav nav-awq, tiqdaev dzaq tiqdaev dawr-awq, laqkhaq caertavni daef-awq laer aernaeq ma laer, aqyawf aryawf aqyawf nuima-anr aernaeq aernaeq-aer, aqyawf aryawf noeqnoeq-aer jawr-eu mae. Aerkhawf aqyawf heulof-aer noeqnoeq-aer aqyawf nuima-anr aqyawf ngaeqnaeq ngaeqnaeq-aer jawr ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr aqjeq aer le-euq nga laer ngeur nar, tiq ghaq lof-aer kar-eu yawzaq 20-anr, Miqyaer aer-eu, Aqdzawq argan-or, nymrcif nae nawq-euq saflar-anr yurkhof ma. Tov-aer mar-iq, nawq nae pov-euq taq-euq myawqganq deuq aqsurghaq-euq myawqganq pyeuf-ir-eu bawle laer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Iqnan yagaq ghae-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Garkawv heukawv-anr tafler-awr nae iqnyir deuq-or sharnoeq haw maqlor. Iqnan tsawrhaqzaq deuq mirtsaq khoertav pyurshuir ghawqmyani pov-euq taq-awr, pyurbaq-anr taqnav kaq-anr khawf ghawqmyani dawv, yarkmr-awq ghawqloe mr taq, arsiq arluv ghawqmya kajav, caer ghawqmya kajav, nymr ghawqmya tsovdov, lo ghawqmya yawrdov, saeqkaef ghawqmya yawrdov, arlawq, mirtsaq khoertav laer pov-euq duidui taq-euq mae. Arlawq, smrmuiq smrbaw heughaq lof-aer mirtsaq khoertav ghawqmya jawr-a. Tov mar-iq, Sanqpaq Miqyaer smrmuiq smrbaw-anr aernaeq-euq dawq khoerdawq-anr noeqkeuv le kar-eu. Nymrcif nae nawq-euq saflar-anr ngar kurkhof ma. Nymrcif nae nawq-euq saflar-anr ngar kurkhof nar, nawq nae povjav taq-euq pyurshuir myawqganq teudeuq, nawq nae mrza taq-euq caer, nawq nae mrza taq-euq arsiq arluv, nawq nae zeurdov taq-euq lo, nawq nae zeurdov taq-euq saeqkaef, nawq nae tsovdov taq-euq nymr teudeuq, aqsurghaq-euq pyeuf-ir-eu bawle, aqsurghaq-euq pyeuf-ir nmr. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr heulof-aer narhaq lar nar, aqduimaf aqjox-aer khof nmr. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf-euq myawqganq mq khoertav pi-ir maqle nya. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taqpov huiq taq laer-a. Mirtsaq khoertav-aq, boeq khawf jaqler nya, smrkawv khawf kawvler nya, smrkhoeq khawf khoeq nya mae laer aertaq-euq mae. Smrkawv khawf maqkawvler nya, boeq khawf maqjaqler nya, smrkhoeq khawf maqkhoeqler nya-eu jawrduq tiqcanr jav. Khoercanr-aq mq khoertav mae. Mq khoertav pyurshuir myawqganq pov huiq taq laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Gaq-eu nyir deuq-or, iqnan aqduimaf uqshoe smrmuiq smrbaw khoerghaq aer-eu lof-aer, yawqha-euq nuima-anr yawqha aerluf-eu tsawrhaq le lor. Awr, ngar nawr-aq ngar nya mirnae, ngar bym mirnae, pyur pov jav ma laer, pyurshuir pov jav ma laer, nymr yawmuiq muiq-aer ya jawr mir-aer mqgar mir-a laer, lo yawmuiq ngawq ngawq-aer ya can mir-aer mqgar mir-a laer, noeqnoeq-aer daefluf-eu tsawrhaq le lor. Heulof-aer daefluf-eu ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer arnyaf-anr dawq ngaeqluf mae de. Iqnan nymrcif arnyaf-euq saflar dov-ir nar, tiqdeuq-aq nav dov-ir nar aernae maqghov shaw nya. Iqnan nymrcif nishawq aqduimaf shir nya-eu mae. Shir ngaejawr-aq, arnyaf nae pov-euq taq-euq pyurshuir myawqganq aqsurghaq pyeuf-ir nmr. Arnyaf nae yawrdov taq-euq lo ghoeq mawr tser mawr nyiq tser mawr aqsurghaq tae nmr. Arnyaf nae tsov taq-euq nymr oeq nymr ngaq nymr aqsurghaq jawr nmr. Arnyaf nae mr taq-euq yarkmr aqsurghaq-euq pyeuf-ir nmr. Sharnoeq-awr sher nyir deuq-or, tormar-iq aqduimaf-euq daefzir lafkhoer uqdzan taqtaq-euq lof-aer, mq khoertav le ngae-euq gharduq laeqhmq dan ghaq maqlor laer, aqduimaf yawqha-euq nuima-anr yawqha narhaq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr narhaq luf mae de nyir deuq-or, aryamq jav ngae aqduimaf nuima lavsav kar-eu. Aryamq jav ngae mq khoertav pyurshuir myawqganq pov-euq taq kar-eu. Aqdui nae pov za-euq pyurshuir myawqganq heudeuq-aq maqzif baqdanae mq khoertav maqyur lef nya. Mirtsaq khoertav peuq-ir-eu taefmae, boeqdzaq ler-eu taefmae. Aqyawf aryawf mirtsaq-anr dovlar-euq mir-aer mirtsaq-anr bi or-ir taefmae. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef ngae, aqdui nae pov za taq-euq pyurshuir deuq, aqdui nae mr za taq-euq myawqganq deuq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer gar zmq kar-eu. Gardanr coeq gar zmq kar-eu. Arpoeq baw gar zmq kar-eu. Guiqlanq baw gar zmq kar-eu. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar kar-eu laer, iqnan gaq-euq nyir deuq-anr Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq bif mawf mya, cawqcawq mawf mya, janoeq jadur mawf mya. Taqngaer de uqdzan taqtaq-euq laeqhmq dan ghaq maqlor-eu nyir deuq-or, yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.